Malɛ, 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 cä kɔn diaal nɛr kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn mama mual diaal nɛnɛ kä diaal Europe kɛn Africa kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia. Nɛrɛ dhɔr min gua kä Pangak kɛn Bitiw kä Lɔw Nuɛr kɛn dhɔr ji̱ Kenya yio biba. Man Nyabur Jiök ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kä ram mi kɔn la tɛth lɔcdɛ ca mi cär kɛ mɛn ni Kuoth Nhial Kuoth puɔ̱rä. Ca wä Kuoth mɛ liakɛ na mɛ dör ŋä jɛn. Ilɔdɛ jɛn kuäran kɔn diaal. I̱ gan mari bia kɛ bia puany ni kuäär mi te ken nööŋ. A loc kɔn tɛth cɛ kɔn kam kua̱r kua̱ri. A loc kɔn tɛth cɛ kɔn kam rɛy ruecni. I̱ gan mari bia kɛ bia puany ni kuäär mi te ken nööŋ. Ni tin ya ciöt kɛn gɔ̱r cäŋ diaal bikɛ maar kɛ Gat Kuɔth ni Kritho. I̱ gan mari bia kɛ bia puany ni kuäär mi te ken nööŋ. Ci kuäär wä gat kɛ liep bɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ciɛ ciëndun ciëndun jani run nhial. I̱ gan mari bia kɛ bia puany ni kuäär mi te ken nööŋ. I̱ nyɛ mari bia kɛ bia puany ni kuäär mi te ken nööŋ. Te din dɔ̱diɛn mi ca lar bia mal ciöt Ji̱thɛ nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Ca wee ɛŋa mi te kui̱ kuäär, ɛŋa bi lät kɛ kuäär. Ɛŋa mi bia luäk du bi nɛy kɔ̱kiɛn wä nööŋ. Ɛŋa mi nyin wa päl gua̱n tɛɛr bä ro̱ŋ kɛ ŋa. Ɛŋa mi te kui̱ Kuɔth ŋa mi wä kä ji̱. Kɛ cudu kɛ dueer kɔ kɛ puɔthdu min thuɔ̱k. Kɔn da kɔn yɛn kui̱ kuäär a kɛn da kɔn nyin ku. Ala kɔn nɛy diaal in kɔn kui̱ Kua̱ran ni Yecu Kritho Kuoth ɛ cak do̱r mi cual i̱ Nuɛri. Ɛ Kuoth mi ro̱ŋ kɛ ɣöö dee kɔn a ka̱m liak kä dee kɔn a ka̱m puɔ̱ny kɛ tin gɔ̱r ilɛ rɛy do̱r mi cual i̱ do̱r Nuɛri. Lɔcdɛ a jiath ɛlɔ̱ŋ mi wee run mi kua gaat kɔl a kap rɛy go̱o̱dɛ mi daan. Kä wec mi cual i̱ Kööbä. Ca kul ben wä juël waliɛn. Ɛ kueriɛn wut mi cual i̱ Salva Kiir kua gaat kɔl a kap kua kal naŋ kä buɔɔdɔn mi dɔ̱diɛn. Ci Kuoth col mi ga̱y na la lɔ̱ŋ ɛ ɣöö dee na lɔk rɛy wec mi cual i̱ Jubɛ. Dee gɔɔydɛ pa̱a̱r kɛ ŋu Kuoth ɛ te nhial ni. Ɛ la Kuoth Nhial nɛ Kuoth Nhial in gɔw mɛ yɛn ja̱a̱ŋ. Thil ram mi yak raan. Kä thil ram dee ji̱k di̱l ɛ pi̱ny ɛn ɣöö i̱ do̱r ɛmɛ ben yi̱k jiäk ɛmɛ thuɔ̱k ɛ jɛ. Kä thil ram dee di̱l ɛn ɣöö do̱r ɛmɛ ben luäŋ kɛ ɣöö bɛ te rɛy yakä. Cärkɛ mi ca la nɛn ɛn ɣöö riɛk ɛmɛ duɔ̱t tëë karabɛdä mi ca naŋ. Ɛn ɣöö riɛk ɛmɛ mi no̱o̱ŋ ɛ no̱o̱ŋ ɛŋu. No̱o̱ŋ ɛ kuɔt ɛ jɛ. Kä dee liaŋ ni gɔɔydɛ. Karabɛdä mɛ ca naŋ na mëë kulä. Gua lɔŋ a dɔŋ bia jɔl liŋ yɔ yuɔth ni data ni ba bi karabɛdä bɛ kul bän tɛ cɔrɔ gɛ gua da rɔ da gɛ kɛ cin. Ɛ tiɛm mi ni gɔrɛ bä bä la tɛl luaac. Ala mɛn ti kɛ mɛn kɛ mɛn ti ci ti gɔw lɔt ɛlɔ̱ŋ. Ala bikɛ diet diɛn ɛn kua̱k kɛ lɔcdɛ lɛ tɛth kɛ jɛ bi kɛn ɛ kɛt. Kä bi kɔn ku la tɛ̈th luaac bɛ ko̱ gaat kɔn ɛ kɛ jäl ni kɛ mal ɛmɛn ɛ gua̱a̱c cikɛ cop thi̱n. Ni ɛ kumɛ Sudan, South Sudan wuni cual ɛ Salva Kiir kɛnɛ nɛkɛ mi ɛ kumɛ dan kɛɛl ɛ nɛy diaal lɔ kä ɣa̱a̱. Nyɔ Luka. Kɛ. Ok, ba bɛn. Nya kan 50 minuto pa bor ayuto. Ayutare. Ala wä mänɛ ti ci lɔcdä tɛth kɛ lɔŋ kɛ ta̱a̱ banɛ jɔwdiɛn banɛ liŋ. I̱ yɔ muk karabä ben i̱ yɔ bia nɛn pua̱nykiɛn. Ca ŋädɛ luäk ɛn kɛ ŋädɛ. Thu. Wei wei yɛ par pa bor. Ba ben, ba ben. Asi. Ɛn a kɛn mɛn ti ba nɛn pa̱nykiɛn dɔ̱ŋ bi karabɛ da wem bi kam lɛ rɔni tɛn ni ko cä bi lɛ ŋuk ŋa̱t i̱ ba loc cin yɔ nɔ. Kuan nɛn pa̱nykiɛn kɛn nyɛrɛ gɔw mɛn ti cikɛ tuar tuar gɔw ɛlɔ̱ŋ. Ti lɔcdɛ ja tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ kuäär malä. Mɛn ti gɔw di cual mɛn nueeri ti thuɔ̱k. Ɛnɔnɔ banɛ jɔwdiɛn banɛ liŋ. Wec Nuäär ba in di̱i̱t. Ala cieŋ Nuäär cieŋ cuc ala wee mi tɛth lɔcdɛ. Cieŋ nuɛrä mi ciet cieŋ nuɛrä. Ca nɛy ŋi̱eec wut mi cual i̱ ba ŋi̱i̱c dɛ̈t cɛ lar ɛn ɣöö ka̱n gaat kɛ ŋi̱eec kɛ gui̱i̱c ɛŋɔ te mɔth mi bɛc bɛc ɛ kɛn ɛ gui̱ni puɔ̱nydɛ. Ca nɛy ŋi̱eec ɛ riet ɛ ce̱tkɛ riet ɛmɔni ɛ wut mi cual i̱ ba ŋi̱i̱c dɛ̈t kɔn mɛ nuɛri diaal. Ca nɛy ŋi̱eec kɛ riet ɛmɔni. Ɛn ɣöö känɛ gaat kɔ ŋi̱i̱c ɣöö bi nɛy kɛ rɔm kɛ riɛm nuɛri. Jɛn i̱ kula jiɛth kɛ lɔcda mi tëë mi ci tuɔɔk bi lɔcda bɛ kulɛ jiath. Ciɛ mari ci gir gi wi̱ny jɛl nyak kɛr nyɔk ben ni tämɛ ni lo̱k video wä kuɛr lɛp kɛ ŋan ni mɛnɛ. Ɛnɔnɔ guɛc yɛn ni bia lim ni mama mual diaal. Yɛn ɛ kä diaal in guic ɛ kuɛr mal puɔth yɛ. Kuɛ do̱ran te kɛɛl kɛ yɛ. Banɛ video mɔr kun ti banɛ jɛ nɛn. Mɛn cikɛ tual la mɛn ti gɔw alɔŋ mɛn ti gɔcdiɛn kan mɛ nɛn. Ɛnɔnɔ kɛn ni kiet in da̱a̱n ci kiet kɛ gat ikiɛn cikɛ kiet rɛy gɔɔy mi di̱t alɔŋ. Jɛn kul tɛ̈t tɛ̈th luaacdɛ ni ɣöö bi nyiëëkä bä bä la tɛ̈th luaac. Nyiëëkä bä la tɛ̈th luaac rɛy thaak mi cär kɛn mɛni. Talpon a bi ciɛ wanɛ jɛ gɛ gak gɛ bɛ rɔ kulɛ lɛp nyɔk kɛ kɔnɛk. Kuacɛ kui̱c bä mi liŋ yɛn ɛ tɛ yɔ mi liŋ yɛn ɛ mɛ ŋäc jiök i̱ yiɛthä. Kiɛ jiök yɛn ɛ kɛ thok da̱a̱ thi̱i̱. Mi dam ŋäc thok i̱ tal guam ŋä mɛ jiök i̱ thi̱i̱ bɛ kulɛ ŋa̱c yɛn ɣöö liŋ kɔn rɔɔdan. Kä mi dee yɛn a gɔ̱r i̱ jɛn bä gua̱a̱ bä dee cu ŋa̱c i̱ ɣöö liŋ yɛn a. Ɛ Kuoth Nhial ta̱ kɛɛl i̱ yɛ ci karab i̱ duɔ̱ɔ̱r ben tuɔɔk. Kuäär, Kuäär cakɛ li̱em kä ciëëny ni Kuoth kɛ yɛ, kä ciëëny ni Kuäär ciaŋ kɛ cäŋ dɛr ma wäär. I̱ kui̱c kɔn cak ben a dee mi wa cäŋ kä wäär. Kä jɛn a go̱rä kä kɔn, kä jɛn a go̱rä kä kɔn, kä jɛn a go̱rä kä kɔn. Ti gɔw ti a Yecu kɛ la ni walɛ Kuoth mi ro̱ŋ pi jɛn kɛ ba yiëk liak. Kui̱dan gɔaa. Ɛ Kuoth ɛmɛ jɛn Kuoth döör pa̱ny. Kuoth moc gaat ti tiani kɛ buɔ̱m lɔaac. Ɛn cualɛ jɛ Kuoth mi rɛ. Dee bɛ nya kumɛ. Pär lar. A pär ba buɔ̱n nya kan. Ɛn cualɛ jɛ Kuoth mi rɛl gɔɔy därɔɔy. Jɛrɛ nhial a dör ci gua̱a̱r dee cop. Rɛy tɛgɛ kan cuɔ̱ŋ kɛ tin nɛnɛ. Ŋa̱th ɛn Kuoth ɛ kɛn ɛ kɛn nhökdɛ. La cualɛ jɛ Kuoth ni rɛl gɔɔy därɔɔy. Jɛrɛ nhial a dör ci gua̱a̱r dee cop. Ala wä dör ci gua̱a̱r dee cɛ jɔ ben kä Kuoth ɛ. Kuoth in ca